See lava, kus me täna seisame, see on saamas üheaastaseks. See on siis ehitatud ja loodud Järlepa enda rahva poolt. Ja tore on, et see saab kasutust ja te just täna selle päeva siin veedate. Järlepa, kivalt kui jälle on noor, sind minu rõõmsema. Kus on minu koduke, kod on Ferri Armstrongke, seal kus liisa eemake, sõsar vaike vellake. Mida sa tead Juuru nime tekkimise loost? Otsitud kohta, kuhu Juurus kirik ehitada. Siin kandis olnud suure korralik tammemets. Ja kirikule leitud siis koht härgade abil, sest et härja rakend, millel oli suur kivikoorem peal, jäi suure tamme juure taha kinni ja läks küljeni. Sinna siis ehitatigi Juuru kirik. Juure ehk Juuru, sealt siis nimiga tuli. Kas Järlepa nime kohta oskad sa ka midagi rääkida? No alati võib ju oma fantaasiat rakendada. Näiteks järve ääres kasvavad lepad, aga see on ainult üks oletus. Mulle meeldib Järlepas kõige rohkem ikkagi järv,
ei jõua kohe ära oodata seda päeva, kui kool läbi ja ujumas saab käia. Aga sa seda ka tead, et umbes 200 aastat tagasi vaatas seda ilusat järve noor mõisnik ja hakkas jutukesi kirjutama. Temast sai aga oma aja kuulus kirjanik. Selle mehe nimi oli August von Kotzebue. Ja me oleme valmis laulma ühislaulu, milleks on popurri tuntumatest Eesti lastelauludest. Marand, Janno Jaanus, Aili Norma. Aitäh! Palju õnne! Tubli! Ma olen seda tulnud. Et toetajaid oli palju. See näitab seda, et see üritus on jätkusuutlik. Ja me palume kõiki suppi söömisele, mida saab siis sealt telgist. Aga selleks oleks palve, et kõik lapsevanemad võtaksid ikkagi oma lapsed käekõrvale. Ja teadmiseks veel, et poole kolmest tuleb siia platsile üks üllatus. Kogu kihelkonnas, tulge kogu konnas, tulge järle past ja juurus, tulge järle. Ja juurus, tulge kaiust ja inglistel, tulge kaiust ja stel, tulge tublid tütar lapsed, tulge tublid lapsed, puunapõsksed poisikesed, puunapõsksed kesed, laskem laulud laksu maie, laskem laulud laksu ja keevadisel kiige plätsil, keevadisel plätsil, kus meil kõrgu kauniskaari, kus meil kõrgu viskaari, triibud tõusma taeva alla, triibud tõusma taeva alla. Ja miks käe külge pannakse? Lase mul käe peal. Siis muidu laps jookseb ära näiteks. Ei, et ei laske ära kaud. Jah, just. Jaanipäevaks tüdrukud, otsige sellised, väga vähe mängime, 3 minutit esimese väravani, ma toon teile sellise suure palli. Kus te nüüd lähete? Oju! Oju!